สัมปุทเธอัตถวิสัญจะทเวเตสัญจะสหสเกปังพระกรุณาสมกราบถวายบังคมในพระสัมมาสัมพุทธทั้งหลาย Nhóm prakarotna som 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 สัมมาสัมปันเตงลายมวยรอยพรำบุญพระองค์พองบุญเมินพรำใบปวนพระองค์พองปีเลียนวงระบอกยมพระกรุณาเตสังเทียมมันจะสังเคยจะอาตะเรนินเมียมิหังยมพระกรุณาสมกราบถวายบังคมนึ พระสังฆ์พองระบอบพระสัมมาสัมปันเตงลายโนดอยกุรมดอยอานุรานุเพียเวนหันทวาสัมเปอปันตเวอเนกาอันตรายาปวิเนียสัน อนุเพียมในกิริยานมาสการถวายบังคมสมอ้อยกำจัดบังเลยตั้งปวนเตียงสิกดอันตรายทั้งหลายเชียอันในกระโจอ้อยเสสลายปุถียงสารนังเกียจฉามิเทียมเมียงสารนังเกียจฉามิสังเขียง พระกรุณาสมดอลนุประปนประทวประสังเจียตีปังตีระลังเจียกุมรมปีดองพองทัตยามไปปนแทงสารนังเกียชามิตัตยามสารนังเกียชามิขยมไปสังแทงสารนังเกียชามิขยมพระกรุณาสมดอลนุประปนประทว ตีปังตีระลังเจียกรมรบใบดองพองจีวะประวัติพระเปาสาลัทเทติจัดซ้ำพระเปาสาลัทเทโลกเจียพระบกัวได้เชียนเนตรตรวงกุลคือวุฒิทวดดอกผงปัวในขนมพระปุถะศาสนานิงเตียงครุนโลกอเมียนเกตยุคผองได้น้องจอมนำพระอาศัยเตมหาสาวะมวยรุมปนตายมนดังโลกโจรหมกบัวในขนม ดวงนิงโลกก็ทรวบานเพื่อเจียกนเสระบาอาจาเปียวรีจอมในชีวประวัติระบาโลกมีนสำแดงตกแต่งนองอาติไปจบบ้านเดเจียนได้กูอาจับอารมย่างไกรแลงเจียกนเพรียมเนี่ยในนองครองสาวเทยเจียนเนี่ยตูสัวปัญ ลมดาบตีดอบบวนเปล่าสาละเมียนนบดอมเมียนอายุตูลสวดหาเขียมพระองค์เชียนเนตรกาดอยปัญญาหาเติบมากวาดดับใบสัวพระองค์สมได
ព្រះប្រាជ្ញាញាណក្នុងកាលជាអតីតមិនញាប់ញ័រចំពោះសង្ស័យកាត់បងហើយដល់នៅត្រង់នៃធម៌ទាំងពួងបបិទ្ធព្រះអង្គជាសច្ចៈពួងខ្ញុំព្រះអង្គសូមទូលសួរញាណរបស់បុគ្គលអ្នក បានជាច្បាំងបានសម្រេចដល់នៅរូបបច្ឆានហើយលះបង់រូបបច្ឆានទាំងអស់បានហើយកន្លងរូបបច្ឆានហើយឃើញទាំងខាងក្នុងទាំងខាងក្រៅថាវត្ថុបន្តិចបន្តួចមិនមានសម្រេចបច្ឆានដែលហៅថាអកញ្ញញ្ញយតនៈអកញ្ញញ្ញយតនាងបុគ្គលមាន តាព្រះអង្គគប្បីព្រៀនប្រដៅដោយប្រការព្រះមានព្រះភិយត្រង់ស្រ័យថាមនាលបោសាលាងតថាគួចជាតថាគួចជ្រាបវិញ្ញាណថេតេងភូមិជាទីតាំងនៃវិញ្ញាណទាំងអង្គទើបជ្រាបបុគ្គលនោះកំពុងថិតនៅមានចិត្តចុះសុំក្នុងអកញ្ញញ្ញយតនាងមានអកញ្ញ តនៈនុប្រប្រតើខាងមងមានអកញ្ញញ្ញយតនាជាដែនកើនមានសេចក្តីត្រេកត្រអាលជាគ្រឿងប្រកបដូច្នេះលោកតថាគតជ្រាបច្បាស់យ៉ាងលំដាប់អំពីអកញ្ញញ្ញយតនាជានងក៏រមែងពិចារណាឃើញច្បាស់ក្នុងសហជាតធនងនៃឯងជាញាណ ដល់ពិតប្រាកដរបស់ព្រាហ្មណ៍ជាអ្នកប្រព្រឹត្តចប់ព្រហ្មចរិយ៍វេទ្រង់ត្រាស់ដោះស្រាយបញ្ហាចប់ហើយធម្មចក្ខុនោះទេវតាបោសាលៈមាណពនិងបរិវារសូមព្រះអង្គមុនមុនតែជាអ្នកជួយបំរើផ្សព្វផ្សាយព្រះសាសនាហើយក៏រំលួតខណ្ឌបរិនិព្វាន តាមគួរទៅហោងក្តាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអង្គារ900ខែមករាពុទ្ធសករាជ2565ក្តាត្រូវនឹងថ្ងៃទី 28ខែធ្នូឆ្នាំ 2021 យើងត្រូវសិក្សាបន្តមេរៀនរបស់យើងពីថ្ងៃមុននៅក្នុងប្រវត្តិព្រះសិទ្ធិមហាសាវកដល់ព្រះបង្គិយៈថ្ងៃមុនយើងរៀនព្រះបោសាលទ្ធិថ្ងៃនេះរៀនព្រះបង្គិយៈថ្ងៃ ជាកូនសិស្សរបស់ចាពីវរីផងដែរបានទូលសួរនៅបញ្ហាចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ដូចជាមានប្រវត្តិក្នុងការបំពេញបុណ្យកុសល ជាមួយនឹងអាចារ្យពីវរីហើយនឹងក៏ជាមួយនឹងសិស្សណារួមគ្រូ15នាក់ទៀតនឹងបរិវារផ្សេងផ្សេងលើគុណចាស់មើលសិភើទៅទំព័រ 116 គណៈ ជីវប្រវត្តិរបស់ព្រះបង្គិយថេរលោកសង្គ្រោះ
cho lực nông chùm náu bệ a xây tệ mà hà xa vẹn phong đài bệ băng ghi dạ thế lô chì bệ khai nà sọp chì nẹ bệ bệnh nữ bệ mẹ chạy dạ thua nông sạch sạch nà nít chọp hời chìa bì xây nô lô bàn tự tùn nữ kê tì dục tọc bù bù đào y lô xong cửu chôn nơi khăn ông châm náu bệ ạ xây tệ mà hà xa vẹt phần tái mân nông lộp mật bù bệ phân kỳ dạch thề cột thọp phơ chì con sơ rộp bọc a cha phía vỡ rì khăn ông thần nặng chì mùi bọc tiệt phòng lộp chì sơ mà nẹ khăn ông châm náu sơ tưởng ọ đài kỳ nẹ nôm nơi bánh hà tư krap tu su châm phu bệnh miên chô rì ai châm này bảo vật có miên sập đánh tục tiếng ạ tây tạ chiết nâng bạch chạy bọn tạ chiết phong đài bảo vật nông ạ tây tạ chiết rồi bọc bệnh bằng kỳ giật thế tam đài miên sập đánh nơi nông ạ thạc ạ thà bà ra mặt thạ chô tình cả đài chi ạ thạc ạ thà ạ thị bài sạch đây nay bà lầy nông cùng phí khó tự cạn đi cài sốt tạc đi bà nay bà ra dân ạ vẹn thà vâng kỳ giật thể luộc luộc bán sần sòng sạch đây là ọp xem xế ruộm chỉ mùi nâng a cha phiêu rì nâng miên nục đọc pram nẹ tiền pram tiền bòi và rập bọt lộp ruột mọc hỏi khăn nông ạ tây tạ chiệt vân tải khăn nông tì nì mật bàn lược dược mọc tiệt tì vì bụt bàn sầm đánh vì bụt bàn sầm đánh tục giang phức sạ nơi khăn nông chi vợ phá vọt rập bọt bè mộc khởi rì chết thầy nơi khăn nông chi vợ phá vọt bè hạ xây tệ mà hà xa vẹn phí buồn đôi chân này bà nẹ sật xá chọn đằng sạch đầy ní chô từ mưa phòng chọn chi vẹn bà vọt khăn ông bạch chọc văn ở chiến rập bọc bè bằng kỳ dật thề tam đài miên sầm đáy nơi khăn ông ạ thạc ạ thà bạ ra mặt thạc chô tình cả đài chi ạ thạc ạ thà ạ thị bái sạch đầy bè bà lấy khăn ông cùng bí khó tự cạn đi cài sốt tạc đi bạc nây bà ra dạ nạ vẹn nâng khăn ông cùng bí khó tự cạn đi cài cho lận được tỉnh tại khăn ông tỉ nị nâng xôm lược dọc tại sạch rương bí bạc bà lây mộc đôi miên sạch đầy thả bạc bằng kỳ dạ chị bất rập bọc bìa mà nẹ nơi khăn ông cồng sao vật thầy các lúc trong răn vây thông tầng cất ấy làng hỏi bạn chôl tờ thoái luôn thơ chỉ còn sơ rập bọc a cha phía vỡ rì đàm bây xông ca sắc xả sơ vỡ chì ca đài vâng kì dạ miên nộp mạng chật bọn thơ chỉ còn sơ rập bọc a cha phía vỡ rì nộp vì bố a cha phía vỡ rì chỉ nhẹ chết đầm sọc cực nông vật chí trái vết chia bị xe nông nông riêng cài rực bọc a cha phía vỡ rì miên lẹ cả nạc bị xe rực bọc mà hà bỏ rọc bây bỏ cả nâng chia bà rì bà rõ hật rực bọc bà bát bà xe nở tị cao xó tiệt phòng cả chi khẳng cài mở a
อาจารย์เปียวรีก็มีการเลื่อยนายขนมเพียบเชียคริเวียเติบกราบตูลเลียประบาดปัดเซนติเกาสอลจึงตึกบัวก็บานตังอาศรมในกบายชเนในตึงโกเทวรี ដែលជាព្រំដែននៃដែនអសកៈនិងដែនមូលកៈតាំងចិត្តបំពេញភ្នប់និងជាកណាចារអ្នកបង្រៀនមុនផ្សេងៗដល់កូនសិស្សទាំងឡាយបង្គិយៈព្រមដោយមាណពដែលជាកូនសិស្សដទៃៗនិងកូនសិស្សរបស់ខ្លួនក៏បាននាំគ្នាចេញបួស ទៅតាមអាចារ្យពៀវរីដែរកាលអាចារ្យពៀវរីព្រាមចូលទៅតាំងអាស្រមនៅទីកន្លែងនោះក្នុងស្រុកនិងបរិវេណទាំងនោះក៏សម្បូរសប្បាយរុងរឿងឡើងរីអាចារ្យពៀវរីវិញក៏បានទទួលអំណោយពីពពួកអ្នកស្រុកទាំងនោះហើយ ក៏បានយកទៅបរិច្ចាគទានជាប្រចាំរៀងរាល់ឆ្នាំថ្ងៃមួយអាចារ្យពៀវរីបានបរិច្ចាគទានរួចហើយក៏ត្រឡប់មកកាន់អាស្រមវិញគ្រានោះមានព្រាហ្មណ៍ចាស់ជរាម្នាក់មានខ្លួនប្រឡាក់ស្រមកដោយធូលីដើរធ្វើញ័រញ័រចូលទៅរកអាចារ្យពៀវរីព្រាហ្មណ៍ហើយក៏និយាយ សូមទ្រពប្រាំរយកហាបណៈចំណែកអាចារ្យពៀវរីកាលបើបានឃើញព្រាហ្មណ៍នោះហើយក៏អញ្ជើញឲ្យអង្គុយលើអាសនៈរួចក៏បានប្រស្រ័យសាកសួរសុខទុក្ខហើយឆ្លើយប្រាប់ថាយើងអស់ទ្រពហើយ ពីព្រោះយើងបានបរិច្ចាគទានទើបតែរួចដែរពេលនោះព្រាហ្មណ៍នោះក៏ខឹងឡើងទើបគិតខ្លែកជារឿងបោកបញ្ឆោតគំរាមកំហែងឡើងថាបើអ្នកមិនឲ្យទ្រព្យដល់យើងទេរយៈពេល7ថ្ងៃទៀតក្បាលរបស់អ្នកត្រូវបែកជា7ភាគ អាចារ្យពៀវរីបានស្ដាប់ឮពាក្យរបស់ព្រាហ្មណ៍ចាស់នោះហើយក៏ភ័យខ្លាចរហូតដល់បរិភោគមិនបានសម្រាន់មិនលក់ធ្វើឲ្យរាងកាយស្គាំងស្គមគ្រានោះមានទេវតាមួយអង្គជាអ្នកមានបំណងល្អក្នុងហេតុទាំងនោះទើបចូលទៅរកពៀវរីហើយ ពលដាស់តឿនឲ្យមានសតិថាព្រាហ្មណ៍ចាស់ជរានោះជាអ្នកពលកុហកបោកបញ្ឆោតទីតើគេមិនដឹងថាអ្វីជាក្បាលអ្វីជាធัวដែលជាហេតុធ្វើឲ្យបែកក្បាលធ្វើឲ្យក្បាលបែកជា7ភាគនោះទេពេលនោះអាចារ្យពៀវរីត្រិះរិះគិតថា ទេវតានេះគួងនឹងដឹងក្នុងរឿងនេះហើយទើបសួរឡើងថាអ្វីជាក្បាលអ្វីដែលជាធัวនាំឲ្យក្បាលដាច់ធ្លាក់ចុះលំដាប់នោះទេវតាក៏ឆ្លើយថាសូមបីខ្ញុំក៏មិនដឹងថាអ្វីជាក្បាលអ្វីជាធัวដែលជាហេតុធ្វើឲ្យក្បាលដាច់ធ្លាក់ចុះដូចគ្នា ដែរតែក្នុងរឿងនេះមានតែព្រះលោកនិយុត្តេទ្រង់ជាព្រះរាជអរិយរបស់សក្យរាជនៃរាជវង្សរបស់ព្រះបាទអោកាគរីព្រះអង្គប្រកាសជាជ្រាបក្នុងរឿងនេះហើយតែឥឡូវនេះព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់គួងប្រថាប់នៅក្នុងរាជវាំង នៃព្រះបាទបសេនតិកោសលក្នុងក្រុងសាវត្ថីឯណោះ
ឥឡូវនេះព្រះសម្ពុទ្ធទ្រង់ជាអ្នកគង់គូសបំផុតជាងសព្វសត្វទាំងពួងឥឡូវស្ដេចឧបតឹកឡើងហើយក្នុងលោកពួកអ្នកចូលទៅស៊ើបដំណឹង ឲ្យ ដឹង ការ ពិត មើល ពួក កូន សិស្ស ទាំង នោះ សួរ អាចារ្យ ពាវរី ថា បើ ពិត លោក អាចារ្យ ពួក ខ្ញុំ នឹង ដឹង ថា ព្រះ ពុទ្ធ ដោយ ឧបាយ យ៉ាង ណា ទៅ អាចារ្យ ពាវរី ក៏ បាន ពោល ពន្យល់ មេនប ទាំង នោះ ឲ្យ មើល នៅ ក្នុង តម្រា លក្ខណៈ ព្យាករណ៍ សាស្ត្រ ពួក អ្នក នឹង ដឹង ថា ព្រះ លោកិយ មាន លក្ខណៈ ប្រកប ដោយ មហា បុរិស័ទ លក្ខណៈ 32 ប្រការ តាម ដែល មាន ទុក នៅ ក្នុង មន ទាំង ឡាយ យ៉ាង ចេះ ច្បាស់ ហើយ កាល បើ ព្រះ អង្គ នៅ គ្រប់ គ្រង ផ្ទះ ព្រះ អង្គ នឹង បាន ជា ស្ដេច ចក្រពត្តិ ជា អ្នក ឈ្នះ សត្រូវ ក្នុង ទិស ទាំង 4 ទ្រង់ គ្រប់ គ្រង ដោយ ធម៌ មិន ប្រើ អាជ្ញា និង អាវុធ បើ ព្រះ អង្គ ចេញ ទៅ បួស វិញ នឹង បាន សម្រេច ជា ព្រះ សម្មា សម្ពុទ្ធ ទ្រង់ ជា សាស្តា ឯក ក្នុង លោក ប៉ុន្តែ មួយ ទៀត បើ ចង់ ដឹង ចូល ឲ្យ នឹក ទូល សួរ បញ្ហា ដោយ ចិត្ត 3 ខ ណា 3 ខ ព្រះ ពុទ្ធ អង្គ ប្រកាស ជា ត្រាស់ តប បញ្ហា នោះ ដោយ ព្រះ វាចា ដ៏ សន្ទន់ តាម ដែល ចិត្ត នឹក គិត ទូល សួរ ពេល ដែល អាចារ្យ ពាវរី ពោល ប្រាប់ វិធី នេះ ដូច នេះ ហើយ ទើប ចង បញ្ហា ឲ្យ មេនប ទាំង 16 នាក់ នោះ ដែល បាន ចេញ ទៅ ស៊ើប មើល ដំណឹង រក ព្រះ ភគវា កាល បើ ឃើញ ហើយ ចូល សួរ បញ្ហា នេះ ផង ពង្គយ មេនប ជា មេនប ម្នាក់ ក្នុង ចំណោម មេនប 16 នាក់ នោះ បាន ធ្វើ ដំណើរ ទៅ ស៊ើប មើល ដំណឹង ព្រះ មាន ប្រភេទ រហូត ទៅ ដល់ បាសានកៈ ចេតិយ នៃ ដែន មគ្គធៈ និង ជា អ្នក ការ ទូល សួរ នៅ បញ្ហា ជា លំដាប់ ទី 16 កាល ពង្គយ បាន ទទួល ពុទ្ធានុញ្ញាត ហើយ ទើប ក្រាប ទូល សួរ បញ្ហា ឡើង ថា ពង្គយ មេនប ដ៏ មាន អាយុ ទូល សួរ ថា ខ្ញុំ ព្រះ អង្គ ជា មនុស្ស ចាស់ មិន សូវ មាន កម្លាំង មាន សម្បល់ អាប់អន់ ភ្នែក ក៏ មិន សូវ ភ្លឺ ត្រចៀក សម្រាប់ ស្ដាប់ ក៏ មិន សូវ ឮ សូម កុំ ឲ្យ ខ្ញុំ ព្រះ អង្គ វង វែង វង្វាន់ វិនាស ក្នុង ចន្លោះ សូម ព្រះ អង្គ ត្រាស់ ប្រាប់ ធម៌ ដែល ខ្ញុំ ព្រះ អង្គ គួរ ដឹង ជា គ្រឿង លះ ជាតិ និង ចរិយា ក្នុង អត្តភាព នេះ ឲ្យ ទាន ព្រះ មាន ប្រភេទ ទ្រង់ ដោះ ស្រាយ ថា មនាល ពង្គយ អ្នក ចូល ឃើញ ថា ជន ទាំង ឡាយ ជា អ្នក ប្រមាថ រមែង លំបាក ព្រោះ រូប ជា ហេតុ រមែង ឈឺ ចាប់ ក៏ ព្រោះ រូប ជា ហេតុ មនាល ពង្គយ អ្នក មនាល ពង្គយ ព្រោះ ដូច្នោះ អ្នក កុំ ប្រមាថ ចូល លះ រូប ចោល ចេញ ដើម្បី មិន កើត ត ទៅ ទៀត ទិស ទាំង ឡាយ នេះ គឺ ទិស ធំ 4 ទិស តូច 4 និង ទិស ខាង លើ 1 និង ទិស ខាង ក្រៅ 1 រួម ត្រូវ ជា 10 ទិស វត្ថុ ណា 1 ក្នុង លោក ដែល ព្រះ អង្គ ទ្រង់ ធ្លាប់ ឃើញ មិន ធ្លាប់ ឮ សំទោស ដែល ព្រះ អង្គ មិន ធ្លាប់ ឃើញ មិន ធ្លាប់ ឮ មិន ធ្លាប់ ប៉ះ ពាល់ ឬ មិន ធ្លាប់ ជ្រាប មិន មាន ទេ សូម ព្រះ អង្គ ត្រាស់ ប្រាប់ ធម៌ ដែល ខ្ញុំ ព្រះ អង្គ គួរ ដឹង សម្រាប់ លះ ជាតិ និង ចរិយា ក្នុង អត្តភាព នេះ ព្រះ មាន ប្រភេទ ទ្រង់ ដោះ ស្រាយ ថា មនាល ពង្គយ កាល បើ អ្នក ឃើញ នៅ ពួក មនុស្ស ដែល ត្រូវ តណ្ហា កំពុង គ្រប់ សង្កត់ ជា សត្វ មាន សេចក្តី ក្តៅ ក្រហាយ កើត ឡើង ហើយ ត្រូវ ចរិយា រូប រឹត ហើយ មនាល ពង្គយ ព្រោះ ដូច្នោះ អ្នក កុំ ប្រមាថ ចូល លះ តណ្ហា ចោល ចេញ ដើម្បី មិន ឲ្យ កើត ត ទៅ ទៀត ក្នុង ពេល ចប់ ព្រះ ពុទ្ធ តម្រាស របស់ ព្រះ មហេសី ធម្មចក្ខុដែល ប្រាសចាក
nơi mình từ ban cả đang đón một ông nâng tiêu và đang chỉ tràn đôi ca ông rung visna ba mấy ruột mặc hỏi đôi khi nâng bao xa lập miền nục đôi bị cha là na khơi thả sập hiệu vẹt na nỉ mùi miền ca ca đang chỉ thoa mặt đá sập hiệu vẹt tầng ông nung có miền ca rồi lột từ quên chỉ thoa mặt đá tàn chiều nay phân kỳ dạng miền nục ban sâm rai thoa mê phí sâm mây thân ạ xây khắc bộ cuốn cứ bộ cuốn trời miên ca sật xa chí mân tỏ hai thả bệ hà nà kìa mì nẹ bán thoa thân ạ ni mân trở lọc mộc căn lục ni tiệt tề hai ta bưng thị dạ miên nục ban sâm rai trâm tay chí bệ hà nà kìa mì bì bruh bê đại sạp bệ lô cân niệt truông đọc sài nơi bà nhà hà nốt đói miên chất kích rờ vơ rờ vì nức đo a à cha phiêu đi thả ông prong rờ bỏ dưỡng mân miên ọc cả đập bay màu sạch đập bà thò tê sạch nà đo vi ruột dạng đi sọc đói là sạch tố nây ca rờ vơ rờ vì chất pru tài sạch đây sạch lành nâng miên ca cộng vọng vì rương a à cha phiêu đi từ mình ai nhằm chất ai phát sở là cha a à, sơ vệ kê lệch bàn kê đề nô bò rạc khá rạc bác tập bộ rạc bác tập bọc đại viên sơ bạch khá chị tạm nâng phúc mọt phúc chẳng cá có bác ọc tơ môi rụng vệch bê nụm ai prom khní nâng ca ban sâm rạch bệ anna à kê mịp phọt phân kỳ dạ miền nụm có miền phê vệ chê bị khổ làm hỏi có bậc cách lang thả bảo bất bệ ông trung đi đất tục bệ ông chỉ sát sát đà rập bậc nhóm bệ ông chậm nay nhóm bệ ông vĩnh chỉ xa vẹ rập bậc bệ ông cao bà bệ mật đi trung trách tộp sau là sát bánh hà đi chập hỏi bằng kỳ dạ miền nục bởm khía nâng miền nục đọc bàm nhẹ tiệt nâng bò rì vã đẹp ốc có bán krap tùl xôm bạc bạc chi ô bạc sám bạc tì nơi thông thoa mẹ vì này đi hỏi bà bút tờ ấn có trung trách ác nữ nhạc nơi ca bà bà chìa ô bà xăm bà tì nông đói vị thí ê hê vị khóc ô bà xăm bà tì cái nói bì bà bà kỳ vĩ trung bà tiên ca bà bà chìa ô bà xăm bà tì đó miên nông tiếng ấn nông rùi hỏi có miên vị khóc bà mán mùi mớn bà mùi rụp nâng bò rì sát đọt tây tiệt rùi hỏi bà ông có đạch riêng tờ lọc tờ cánh trong sao và thấy vĩnh tử bà bân kỳ dạ thề bàn krap tù nâng bà chân ở sầy thả nhưng bà ông nâng tờ krap nâng ca kát nào rập bọc bà bút chìa mà chắc đó là cha bia vỡ đi vì bố lô bàn bà đàm hỏi bà đàm tiệt kể đến nốt cao bà miên bọn trung trách ảnh ở nhà nông rương nông hỏi bà băng kỳ dạ thề có bàn nị tốt làng chi diễn bì hẳn nạ thơ tầm ná rồi hốt đò stân cô thiêu vỡ đi hỏi trong trạng diễn niệm môn tới thoa trường xong đời từ căn ở sòm rập bọc ạ cha bia vỡ rì khả nạc nông ạ cha bia vỡ rì có bàn cờ lê khơi bằng kỳ giật thề mình biết cường bò rực hạ rập bọc tập bọc chọc nâng khuôn tiệt đòi phía vẹn đòi miên phía vẹn chứa phí khẩu còn bông nì môn trồn bọc tớp vô thả bạc bút truông ốc vật đệ lá nông lô bất bọc gọt hàm lúc bà băng kỳ dạch thầy nì môn tớ đó là a cha bia vỉ su lãng thả bà bích lục mà cha băng kỳ dạch bà bút tạ ấn trung ốp bà đập lãng nông lục hai rứ bà băng kỳ dạch tọp thả thờ hai priếm bà bút trung ốp bà đập lãng hai nông lục mẹn bà ấn bàn sập đánh thuộc đọc phụ ảnh thả bàn sập đạp nếu ai ba xa là cạnh chết đầy hết được chứ này ạ thầm má nâng sầm đáy thoa tiếng nụ ai luộc ở cha bàn sẵn ập đài
ອັນຈາປຽບຣີປ້ອມໂດຍບໍລິວານບານບູຊາພະປັງກິຍັດໃຫ້ໃນເຄື່ອງສັກການະຮູ້ຫາຍກໍឲ្យຮຽບຈໍາອາສະນະປະເກນຕໍ່ພະປັງກິຍັດປັງກິຍັດພະປັງກິຍັດຫຼັງກວງເລືອທໍເມສະນະນໍຫາຍກໍບານສໍາແດງທໍຕາມໄດ້ພະມະຫາວິຣະບໍລະຕ້ວງສໍາແດງໃຫ້ດຸດໂດຍພະປັງກິຍັດໃຫ້ເລືອກຍົກສັກໃດໃນປະທໍທັງອໍ នោះមួយមេតិកាមួយមេតិកាមកសំដែងឲ្យដល់អាចារ្យពៀវរីបានស្ដាប់ថាសូមអនុមោទនាណាយើងនេះសិនណាគុនចាស់អានចប់សិនណាអានចប់ឲ្យចាំនិមន្តទៅបានស្គាល់មានញាតិញោមគាត់ស្លាប់ ព្រះមានជោគទ្រង់សម្ដែងធម៌ដែលជាធម៌ត្រាស់ដឹងឯងជាធម៌ដែលមិនមានកំណត់ពេលជាធម៌ដែលអស់ទៅនៅតណ្ហាជាធម៌ដែលមិនមានអន្តរាយដល់អាត្មាព្រះនិព្វានមិនមានព្រះនិព្វានមិនបានមានឧបមាក្នុងទីណាណាគ្រានោះអាចារ្យពៀវរីសួរថាបើពិតលោកម្ចាស់ប៉ឹងកិយៈហេតុអ្វីបានជាលោកម្ចាស់ ចេញចាំអំពីព្រះគោតមមកព្រះអង្គជាអ្នកមានបញ្ញាដ៏ធំទូលាយដូចជាផែនដីដែលទ្រង់មានព្រះបញ្ញាដ៏ធំទូលាយដូចជាផែនដីអាត្មាឃើញព្រះគោតមដោយចិត្តដូចឃើញដោយភ្នែកអាត្មាជាអ្នកមិនប្រមាទទាំងពេលយប់ទាំងពេលថ្ងៃព្រោះដូច្នោះទើបអាត្មាពោលថាអាត្មា មិននៅប្រះចាក់ព្រះគោតមធម៌ទាំងនោះគឺសទ្ធាបៃតិមនៈនិងសតិរបស់អាត្មារមែងមិនវិនិច្ឆ័យប្រះចាក់សាសនារបស់ព្រះគោតមជាម្ចាស់ឡើយព្រះគោតមទ្រង់មានព្រះបញ្ញាដ៏ធំទូលាយដូចជាផែនដីប្រសិនបើស្ដេចយាងទៅកាន់ទិសណាណាអាត្មាក៏មានចិត្តបង្អោនទៅកាន់ទិសនោះនោះដូចគ្នាដែរណា ឃើញនេះទេនេះកាយរបស់អាត្មាក្រមគ្រាហើយមានកម្លាំងខ្សោយមិនបានទៅនៅក្នុងសំណាក់ដែលប្រពុតទ្រួងគួងប្រថាប់នៅនោះឡើយតែអាត្មាតែងទៅដល់ជានិច្ចដោយការត្រិះរិះនៃព្រៀមចិត្តរបស់អាត្មាប្រកបទៅតាមទិស ដែលប្រពុតជាម្ចាស់ទ្រង់ប្រថាប់នៅនោះអាត្មាដេកនៅក្នុងភក់គឺកាមជាអ្នកមាននៅសេចក្តីខ្វាយខ្វល់ដោយតណ្ហាទិដ្ឋិកិលេសមានអ្នកជាដើមបានទៅជួបកោះទីពឹងកាលជាខាងក្រោយមកបានជួបព្រះសម្ពុទ្ធដែលទ្រង់ជាអ្នកឆ្លងអោក្យអន្លង់ទឹកគឺកិលេស ព្រះអង្គជាអ្នកមិនមានអាសវៈកិលេសដែលដេកត្រាំនៅក្នុងសន្តានចិត្តសេចក្តីនេះមាននៅក្នុងអត្ថកថាពោលទុកថាព្រះពឹងកិយ៉ាថេសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាឲ្យអាចារ្យពៀវរីស្ដាប់ចប់ព្រះមហាវីរៈបរោះទ្រង់ជ្រាបដល់ការចាស់ខ្លានៃឥន្ទ្រីរបស់ព្រះពឹងកិយ៉ាថេនិងអាចារ្យពៀវរីទើបទ្រង់បញ្ចេញព្រះរស្មីពណ៌មាស ពីវត្តចេតពុនមហាវិហារនាក្រុងសាវត្ថីមកខណៈដែលព្រះពឹងកិយ៉ាថេកំពុងពណ៌នាអំពីព្រះគុណរបស់ព្រះពុទ្ធឲ្យអាចារ្យពៀវរីបានស្ដាប់នោះមួយរំពេចនោះក៏បានក្រឡេកឃើញព្រះរស្មីរបស់ព្រះពុទ្ធក្នុងពេលដែលបានឃើញមុនដំបូងនោះក៏មិនទាន់បានជ្រាបថាជារស្មីអ្វីដែរ ហើយពិចារណាតទៅទៀតក៏បានឃើញព្រះមានបុណ្យប្រកាសដូចជាស្ដេចមកប្រថាប់ឈរនៅពីខាងមុខខ្លួនទើបព្រះបង្គិយថេប្រាប់ដល់អាចារ្យពៀវរីថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ស្ដេចនិមន្តមកហើយគ្រានោះអាចារ្យពៀវរីក៏ប្រញាប់ក្រោកឡើងលើកដៃប្រណម្យក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះមានជោគព្រះសម្ពុទ្ធ
ca trung sai prah rạc smay hỏi trung ban bằng hàng prah ong ai a cha phía vri ban khơn nâng trung pi cha rà nà đò thô đài chì tì sập bài đò bà kô tàng phì nô hỏi prah ong trung trah prah kì thà tam đài miên sầm đài nực nông công pi khô tạc kạ nì kái sốt tạ nì bạc nâng chô lạ nì tê đôi miên sạch đầy thà vẹt kê lịch mối phẹt trìa vụt mối nâng a à lạ vị cô tầm mẹ mối sắt tay chỉ nhẹ miên sật thi cho sụp chẳng nào mến sông bay nhẹ có chỗ bình chân nơi sật thi mọc cho có dạng lúc đài mà nêu băng kỳ dạ nhẹ nâng đo nơi trời nơi song xa chỉ ti tăng nơi mắt cho mìa nông phê chọc nơi bà kia thá bà băng kỳ dạ thể có ban xâm rạch chi bà ả hòn rì ạ cha bìa vỉ rì có ban xâm rạch chi bà hà nà kìa mì châm nay bò rì vã pram rời nhẹ rập bò ạ cha bìa vỉ rì bìa có ban xâm rạch chi bà sao ta bà nạ bục cuồn ca bà băng kỳ dạ ban xâm đánh nơi sạch đầy chi rạch la rập bọc luôn tơ bô lang thả khiêm bà ông ban xâm rạch bà vi cha rập bọc bà maha mà nì hoi có miên sạch đầy chi rạch la giang krai lên cát làng. Bà xăm bút chí nhạc bà cử rương bọc bán đo tòn hà tự thệ kê lê tốt chả rất ạ vụ chìa. Hói, trung chí nhạc mình miên đạch côn cư rìa kẹ tô xạ mô hạ rứ ca tròn sạch đầy cao trị đàm. Trung chí nhạc miên bạc đẹp hiền. Bạc đẹp hiền miên bầy cư bạc đầy giặt tệ bạc đẹp hiền bán đo ca chá lạc chí nông bạc bạc đầy giặt. Mối bà đếch bà chà bà đếch hiền bàn đón ca chlát chlì nông ca xạ xù mối à thị cơ mẹ bà đếch hiền bàn đón ca chlát chlì nông ca trả đằng mối bà sẽ giam phù trung khơi nhói nơi thua đại thua ái à thị tếp tếp đỏ cây lệ bàn đón tếp bây bập hết trung chiếp nơi thua tiền buông đại thua ái bà ấn nâng nẹ đọt tây bà xa làng. Bà xa xa đá, trung phơ nơi chùm này chia ti bằng phật chọc nấy bánh hà tiền lại. Đó bộ cú đàl miên sạch đầy xong xay, ai ốc sạch đầy xong xay bàn. Nông ti bằng phật bà băng kỳ dạ, bàn bà kà nơi ca rùi phật rò bọc luôn, đòi sạch thịa. Tơ bô làng thạ, bà nập biến, đàl là vây vây, nôm tơ mình bàn. Cư, mình trời riêng kẹt chỉ đám nôm tử mình cầm ra ức cư mình phải bụi mình miên ốp vào mà nông tì nà nà khi nhóm bà ấn nâng đòl à nụ bà tì xe xa nập biên nà thiệt đòi bật ca xong xay khi nông bà nập biên nụ rồi bọc khi nhóm bà ấn mình miên lao xôm bà ấn truông chăm túc nơi khi nhóm bà ấn thả chỉ nẹ miên chất bằng áo tư dạng đi miên chất bằng ảnh từ căn bệnh nập biên. Bệnh băng ghi dạch thề, lúc trở trung ảnh dụ xong khá, mặc đó cả là xong cụ hỏi. Lúc, có bàn rung lụt khán bệnh nập biên tờ ảo. Chỉ vẹn bảo vật rồi bảo bệnh băng ghi dạch thề, chọc đại bò rịp bò, xùm ảnh nằm mô tờ nì. Cái này, chọc ngay đang dựng án chọc hay dựng chạm cọt mê riêng. Cũng chả muốn tự băng school. Tự buồn ăn đấy. Cái này nhôm quạt sạp. Này đi chạ chi vật. Vì biển là ông miền cho. Miền chuộp. Miền bọt. Này hay muốn tới bình nhập màu riêng to thì cũng chạy nên nơi quạt mê riêng. Nà mơ bệnh mơ sập hơm á.
Na con trai giờ bây giờ phơi máu nhưng còn mê điên. Đã sự nhà cái chùm nón chương thông thống nè chi vợ bà vua tự bỏ bà băng kỳ giật thế ti chất sập mùi chi vợ bà vua tự bỏ bà chi vẹt bảo vọt rồi bảo bệnh bằng kỳ nhạc thế tì chất sập mồi cái này chi vẹt bảo vọt rồi bảo bệnh bằng kỳ nhạc thế tì chất sập mồi rồi cho một toát đã ra trụ sân nhá bất kiều cái này bệnh băng kỳ giật thề kỳ giật thề bệnh băng kỳ giật thế bệnh băng kỳ giật thế đọc clear lốt chia bệnh khai nà sọp lốt chia bệnh khai nà sọp nè lốt chi prak hay nà sọp prak băng kỳ giật thế lốt chi prak hay nà sọp đọc lia chi nè pro prật nữ pro mạch chạy để giật thua chi nẹ pro prật nơi prum chi nẹ pro prật nơi prum mẹ chạ rì dạ thua nông sasana đi chọc hỏi chi nẹ pro prật nơi prom chạy dạy thua nông sát sàn đi chọc hỏi cái nè chỉ nè prop rất nơi prom chạy dạy thua nông sát sàn đi chọc hỏi đọc clear chia bị xe nu chia bị xe nu đọc clear nè chia bị xe nu đọc clear lốt ban tập tua nữ cất tị vô đọc phùng phù lột bàn tờ tuôn nơi cất
tị vua đó phong phu nơi kệ tị vua đó phong phu cái này lúc ban tự tu nơi kệ tị vua đó phong phu ban tự tu nơi kệ tị vua đó phong phu đọc clear đòi lúc sông cru chồn đòi lúc sông cru chồn nè đại lục sông cửu châu nơi khnông chấm nám phê hà say tệ mà ha sao vậy nơi khnông chấm nám nè đại lục sông cửu châu nơi khnông chấm nám phê hà say tệ mà ha sao vậy sông cửu châu được không chấm nám bệ hạ xây tế mà ha sao vậy nè đại lục sông cửu châu được không chấm nám bệ hạ xây tế mà ha sao vậy đọc lý vấn tài môn nâng lục mặc bùa phân tài môn nâng lột mật búa phân tài môn nâng lột mật búa bệ bằng kỳ dịch thế đọc liền mở bệ bằng kỳ dịch thế quan tài môn năng lượng mặc vũ đọc liền bệ bằng kỳ dịch thế số xe chọc nhé có thuộc với chỉ còn sợ có thlop thvơ chi con sơ របស់ អាចារ្យ ពីវរី របស់ អាចារ្យ ពីវរី គឺដែរ របស់ អាចារ្យ ពីវរី ដក ឃ្លា ក្នុង ឋានៈ ជា ក្មួយ ក្នុង ឋានៈ chia mùi nông thần lại chia mùi pro tiệt phong đáp ứng giật thế có thuộc thuê chỉ còn sợ rập ba cha về vị nông thần nặng chỉ mùi bọc tiệt phong
Nông thân nạ chi mùi bảo tiết phong đọc lìa. Lôk chi sơ mùi nẹ nông châm nóm. Nà lôk chi sơ mùi nẹ nông vần đà sơ tiếng ọc. Lôk chi sơ mùi nẹ. Lúc chỉ sơ mà nè. Lúc chỉ sơ mà nè. Nông bọn đà. Sơ tiếng ọ. Lúc chia sơ mà nè, nóng bẩn đá sơ tưởng ọ. Độ lý đài chi nè nuồm. Đài chi nè nuồm. Nữ bánh hà. Đây chỉ nhẹ nóm nữ. Nữ bánh hả tư krap tu su. Đại chỉ nhẹ nóm nơi bánh hà từ cạp tù xuống. Châm phúc bạc miền chục. Châm phúc bạc miền chốt. Tì bà mán. Tì đọc bà mùi. Nè. Đại chỉ nhẹ nòm nơi bánh hà từ cạp tù xuống. Châm phúc bạc miền chục. Nông lùm đáp. Tì đọc ra mùi. Nông lùm đạp. Tì đọc ra mùi. Đọc lìa. Lúc chi con. Phía mà nè. Nông lùm đáp tí đọc ra mối. Đọc lìa. Lúc chi con phía mà nè. Nông cọng. Cọng ấy. Sao vật thầy cái này. Khăn.
chân dương bàn cắt xích đây nắng hạ đôi chỉ cắt đầu này bàn tràn đài cái này hay to từ tiệt nấy dương cắt âm phi sum nu nâng chấm lái rồi bỏ phèn đầu miên bập hí chấm môi nâng băng kỳ dạ tại bàn xạ su nâng bàn chlái top môi nó còn chả môi bỏ chả phía bờ đi tại chỉ môi miên môi môi nâng bù tam là con cha dương đặt xây nhà cài máu dương thông thông dương cho một tuần mà sưu mơ đã ra trụ xây nhà cậu bán của mình tái vì riêng tàu riêng bị bạ mơ hãy đặt rồi vuông cái chọ bằng cái dạ miền nộp đồ miền này dụng bằng cái dạ miền nộp đồ miền này dụng nà bằng cái dạng miền nộp đồ miền này dụ đọc clear tu su thả bắt tầm vuông cái chó bằng cái dạng miền nộp tu su thả bắt tầm vuông cái chó tôi xua thả khi nhóm bà ơn chìa mà nụ chà khi nhóm bà ơn chìa mà nụ chà nhóm bà ông chìa mà nụ chá mình sâu miên cầm làng độ khía mình sâu miên cầm làng nào khi nhóm bà ông chìa mà nụ chá mình sâu miên cầm làng mình sâu miên cầm làng đọ clear miên po sầm bol áp an miên po sầm bol áp an po sầm bol sơ sê po nó rồi bạn nè sầm bò sẽ xe mơ ở xó mơ chừng bó sợ ổ nâng rờ an tha sầm bò sầm bộ bò mơ ở xó mơ chừng bó đã sợ ổ nâng rờ sầm bộ tại cái an sầm bò cái dùm lọp an sầm bò chẳng áp on to say o đã sa a nung bó mần tọ áp on o nơ mần tọ bó symbol áp on cái này
Đọ clear này có này có mình sự phử này có mình sự phử này có mình sự phử độ clear trò chuyện xâm rạp sắp đạp. Trò chuyện xâm rạp sắp đạp. Có đọc clear. Trò chuyện xâm rạp sắp đạp. Có mình sợ lử. Có mình sợ lử. Nè hãy nha phi bị ăn tiết phi bị ăn tiết nâng đá rộp thân mà luôn hê hê riêng hóng bà nó kịch từ sốt chẳng rộp thân mà luôn đá hỏi tỏ lâu sẽ tỏ tiết có mình sợi lứ đọc lía xôm cầm ai khiêm bệ ông xôm cầm ai khiêm bệ ông đọc lia vùng ven vùng vòn vì niệm nông trần lọ vùng ven vùng vòn vì niệm nông trần lọ xôm cùng ai khi nhóm bởi ông vùng quên vùng quán vì niếc nông trình lọ độ clear xôm bởi ông tra prap thua xôm bởi tra prap thọ xôm bệ ông tra prap thọ độ clear nè xôm bệ ông tra prap thọ độ clear đại lục nhóm bệ ông cụ đẳng đại nhóm bệ ông cụ đằng sơ bệ ông tra prap thọ đại nhóm bệ ông cụ đằng độ clear chỉ kêu lệ chiết
chia cương lệ chiệt chiệt nâng xây kế nè chiệt nâng ấy kế cứ cả cạt nè chia cương lệ chiệt đọc lía nâng trệ rìa nâng trệ rìa đọc lía nông át tập hiệp ní ỏi tiền chữ cương lệ chiết nâng trệ rìa đọc lía nông át tập hiệp ní ỏi tiền khăn nông át tập hiệp ní ỏi tiền khăn máu đã sinh nhập cài bác rung vuông cái chó Brahmin tập hiện trung đọc sai thả Brahmin tập hiện truong đọc sai thả Brahmin tập hiện truong đọc sai thả Brahmin tập hiện truong đọc sai thả đọc lia mà nếu băng kỳ dạ bắt trong vùng chó mà đi lên kia nét cho khơi thả nẹ châu khơi thả mình đi bằng cái dạng nẹ châu khơi thả mình đi bằng ghi nhận nhẹ cho khuyên thả đọc lìa chuôn tương lai chuôn tương lai chia nhẹ pro mạt đọc lía chia nhẹ pro mạt chia nhẹ pro mạt romain lùm bạ romain lùm bạ pru rup chi hẹt រមែងលំបាក់ព្រោះរូប
chi hệt romain lùm bạ pru rup chi hệt đọc lý romain chư chập pru rup chi hệt Romain chư chập pru rup chi hệt Romain chư chập Romain chư chập có pru rup chi hệt đã có Romain chư chập có pru rup chi hệt Manil băng kỳ dạ đọc lý mình đi lên cái gì mình đi lên cái gì đọc lý phù được chưa mình đi lên cái giá pro đối chân nó đọc clear net compromise net compromise đọc clear cho lẽ rụp chào chỉnh cho lẽ rụp chào chỉnh cho lẽ rụp chào chỉnh rồi nhớ đàm bay mình cao to từ tiệt đọc liền á đàm bay mình cao to từ tiệt hẳn đàm bay mình cao to từ tiệt hẳn là đặc bấy mình khá to từ tiệt hành nào mơ lụ đang mở đỏ ăn đi mà đỏ ăn sạch bánh đỏ chén hi hi giờ tự đã có thằng cạn mà tự đào đã có thằng cạn đại pi
lược à, à ba năng từ cao đó chỗ đó lục hành giờ tôi đặt một cho đa hàng cao đó. Lược cho là hốt tôi đặt cao cho cái đúng đặt lúc đã thân năng mà ôi lưu được xa lòng khan à rõm át ngọp rơ tình dây thua ấy ở vị trời trong đặc khô alo alo mới bị vậy vừa nhé anh nhai nhau cả đây nên năng xa lòng năm ớt lưu gần đấy ba này alo mới bị bệnh lúc anh đa chênh đó đa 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 chênh đập bàn một vài mục bà riêng mong trường tịnh mà rồi việc khách mà mục tịnh alo mới bị bệnh đa chân mà đa chân tin sai kỳ anh chân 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 nè à mục lắm tin lấy lắm tin mà bầu nghi tịnh mà việc việc bình đăng máu này tôi chỉ long say vì mồi thu tục là ho của mẹ alo lời tôn trọng mời lớn phần dạng miền nốt đồng miền là dụng tôi xua tháng nhưng bởi ông chỉ mà nụt chạy mình sơ miền cầm lãng miền phô xâm bố áp ổn này có mình sơ lưu tự trị xâm rạp xuất áp có mình sơ lưu xô cầm áo khi bởi ông cùng quên vùng buồn vì nếp nông trần lọt xôm bệ ông trạc bạc thổ đại lực xôm bệ ông của đấng chỉ cường lệ chết nâng chả rì nông ăn tập hiệp đi ở tiền cái này anh ấy cứ chỉ bị ở bằng bằng địa dạ quạt bạc thạc quạt nâng chìm nụ chả quạt nụ chả thế cái này nụ dưỡng cả nà để chạc tới cứ ở vầy vầy của bài trùl trùl trùm cầm lăng cầm hai bò xâm bò cái này này rất chị cứ bài trùl tầng ọ ọt sơ lưu thế chẳng hỏi lô số mọi bà ông nâng xâm đánh thua pháp đoàn lô cũng ai lô nâng miền ca vùng viên nông trình lọ nâng mà này tham mấy môn môn phê để lô xa lạp cái này nông trình lọ phê lưng tơ môn phê để lô xa lạp nâng cứ nâng kẻ thật nông trình lọ này ca xa lạp rồi bỏ quạt nâng chẳng số mọi bà ông xâm đánh cũng ai quạt nâng vùng viên sầm đại nhưng sầm đại ấy cứ sầm đại thua cái nào trả phạt thua đập bay cái quạt nước bàn lè nơi chết lè bằng nơi chơi riết không ăn tập hiệp nâng ạ và đây tha cũng ở quạt nước
miền sạch đây ở lo lấy cho chúng phe nước nóng chỉ vẫn được bỏ cọt nước nóng chiết nè có mọi cọt đang phơi khai pro chỉ đi rồi có qua chữ cắt xem xem chân bờ miền bờ phía bờ ông có trả mà điều bằng cái giá nét châu khơi thả chuyên thằng lái chỉ nhận bờ mà rồi mấy đồng ba pro rút chỉ pro rút ok lúc này mình mơ giúp hơi ớt lúc này nhưng mà không án ấy rồi rụp chỉ hai đấy anh sẽ xe không mà bị biệt nữa phân lúc lúc ớt bớt tam tam mà để mơ giúp hơi trong hình ở rõm rồi bằng lúc nâng cất tới đó nữa mà họ riêng hay hay đó là bây anh hai ở tiền mê riêng nâng này tới nè bề khác sẽ xây khóm nâng khâu sợi đó bề hàu nè nè bề sâu thoa sâu ấy mai sâu khó biết vì là nà bà miên bà phía trung tọc sài thái mà đều bằng kỳ dạ nẹ châu khơn thả chuôn thằng lái chi nẹ bà mạt rà mây lục bạ bù rụp chi hẹt hỏi rà mây chư chạp có bù rụp chi hẹt mà điều bằng kỳ giác bố được chứ nó nẹ công bà mà cho lê rụt cháu chênh đập bấy mình cao to tự tiền cái nè bằng kỳ giác nóng ai bóng xâm lãnh bà thô xô mà bóng xâm lãnh bà thô đọc qua để qua trạm trẻ rìa nóng hay đập bấy ai qua nóng lê chết lê trẻ rìa nâng nóng ăn tập hiệp nâng chấn bóng xâm lãnh ở phương diện nâng khơi thả chuôn tương lai nâng chỉ nhận bảo má đồng bệnh đồng bác pru rụp chỉ hẹt hai đồng bệnh chư chấp của pru rụp chỉ hẹt đại miền đây thả mách miền đây thả chuôn tương lai nâng chỉ nhận miền sạch đây bảo má miền ca thuê bảo hẹt có pru tài rụp đó về chân tới là ca chư chấp ấy còn cha chê chư ạ chư ấy kìa chữ đây chữ trương chữ mục chữ mọt chữ ấy nè là liệm đát liệm mọt ấy và bài chan bài ạ nâng đời xa ấy đời xa miên trùng ngư miên ấy nâng đời xa ấy đời xa miên sạch đầy bró bró mà bró ta sạch đầy bró mà nâng bạn chỉ cài thao cài tiết nâng cũng chạy trời vô nhỉ đó cài thao cài tiết bró ta sạch đầy bró mà nâng hay đó à cài thao cài tiết nâng nó mà chữ chẳng tiết à kia ớt cao chế chư ớt ớt tòa dương nhạc chế cao mà chế chư cao đứng cao tới kì cao đứng tích cho lòng thật cao chùm ngư cao đứng trong dây thật cao tu riêng cao ấy mà ớt cao chi cầm nái ớt mà ớt mình cao chùm ngư thì mình men cao chùm ngư thì cứ cao tu riêng cao ấy nâng cao chỉ vứt rồi bỏ dương mà ớt tò miên ca ca đang ấy bạn vì miên trùng ngư tiệt nè bỏ ăn miên ca ca tiệt ăn miên trùng ngư tiệt cái này chấn ca đang đòi xả ấy đòi xả sẽ đây pro pro mà đò bị ca mất nè đòi xả à sẽ đây pro mà nè hay đò tới à sẽ đây pro mà để nó mà ca đang bị nó ở miên nữ sẽ đây lúng lúng ba cái này pro rub nè chỉ hai hai mình trăm phần năng đấy rồi mấy chữ chạp của pru tái rụp năng đấy ấy chữ chạp năng mấy chữ chạp từ chủng ngư thế nó biên là chữ chạp chất môi tiết nè chữ chất nực nông lục đi miền chủng ngư với thông chân chủng ngư là hai nè cả ở toàn sờ lánh ở đây vậy tại đó về sờ lánh nhé hãy đọc từ pro tới vị chữ chạp phần á cả đại mình toàn giờ lánh thòm đa đọc về giờ lánh rút về pro tới miền ấy về khá hạ ấp xa tăng cô xa đây nè về đại giờ lánh nhà vây vây của chẳng hạn như mình chạy chú chọn
không ăn con trôm ru tay sầu lạnh đằng ấy lô cái rùi còn nẹt niêng đằng cả chất nọ nắng từ sầu lạnh nẹp xe ấy nít từ bậc cảnh thẹn bị lừa ấy mà điều bằng gì dạ ru được cho nó nẹt công bảo mà nè bảo liên tục đại thằng công ơi của mà chỗ lẹ rụp chào chân lẹ rụp chào chân nữa miền đây thầm mạnh lẹ rụp chào chân nữa miền đây thầm mạnh à là dương miền khôn dương nữa hay bằng ao lẹ rụp rụp dương chào chân nữa miền đây thầm mạnh à cùng ao miền dịch đây pro cán cùng ao miền cà hù hái cùng ao miền cà chua chấm bẹt mình lẹ rụp chào chân hái ngon rút chạp bầy rụp hát chênh tân chênh tân chênh tân đám mơ rụp nơi thường nâng hời hát chênh tân nà cứ lẹ sạch đây bảo cán lẹ ca huông hay lẹ ca chọc chung bẹ đòi tần hai nâng miên đè lẹ sạch đây bảo cán không rụp nâng dương bảo cán không biết nơi thơ không biết bán ấy đài bán đài bán tiền cái nà cứ lẹ đầm rê nơi không rụp nâng bình chân nâng rút khu này nhá trò ngài hả trong bán rút xa xa tôi kê á khơi kê xa mình cũng buộc sẵn hà y chẳng tới bọn thi ta chết kê tư ơi anh đi tuần tư nhưng anh trong bán rút sẵn hà tôi kê chẳng hả nè nè khơi kê sẵn hà cả đấy bà anh ngọc liêm anh bật na rụp sang hà xa được kia chứ anh tự tại tại tìm phốt sục sục chân làm ót ót sục chân ngọc về à chư tập tập hơi những à chư tập tập ngọc nó nằm bay sạp tới những cái tới giờ à rụp sang hà đó tại đó về chân sạp ôi về miễn sục chân ngọc đấy rụp sần à, tới giờ chẳng ngọc đàm bay mình cài to từ tiền nè đàm bay mình cài to từ tiền nó cứ từ mình bỏ mà nó còn chắc là lẻ bằng nơi tùm rệt hằng ru nâng chênh lấy dân cọt tiền mà cái này còn cái dạ nâng tu su bảo ông chỉ mình to tư tưởng lại đi tư con trang đại đặt chữ nè nè cái nè phải sru mơ liền thông tư tưởng lại đi tư tưởng lại đi cứ tự thống đọc liếm á tự tương lai ní đọc liếm cứ tự thống buồn tự tội buồn từ tội buồn đọc lý tiền tức hàng lừa mùi từ thông buồn từ tội buồn tiền tức hàng lừa mùi tiền tư khăn lừa mối đọc lý nâng tư khăn cào mối nâng tư khăn cào mối đọc
lia ruom trơ chi đọt tự. Ruom trơ chi đọt tự. Cũng nhắc có tự hả? Hả? Mới bỏ nghỉ. Chứ ngồi là tự mà. Tư thằng óc miền đọc ớt khô lại nè rôm trời chi đọc tứ rồi nhớ đọc lía vật hộ nà mùi nồng đố vật thọ nà mùi khổng lồ độc lý vật thọ nà mùi khổng lồ độc lý đại bệ ông bình thọ khởi đại bệ ông bình thọ khởi đại bàng mình thọp khởi đọc lý mình thọp lử mình thọp lử đọc lý mình thọ bạc bồn mình thọ bạc bồn đọc lía rứ mình thọ triệp rứ rứ mình thọ triệp rư mần thọp chriep đọc lía mần miền tì mần thọp chriep mần miền tì đọc lía xôm bệ ông trạp prạp thọ xôm bệ ông ត្រាស់ប្រាប់ធေါ်សូមព្រះអង្គត្រាស់ប្រាប់ធေါ်ណាសូមព្រះអង្គត្រាស់ប្រាប់ធေါ်ដល់គ្នាដែលខ្ញុំព្រះអង្គគួរដឹង đại nhóm bệ ông cú đầm nè xôm bệ ông trả bạp thố xong bà ông trạng bà thó đọc lía đại nhóm bà ông cụ đẩm đọc lía xong rạp lẹt chiệt xong rạp lẹt chiệt đọc lía nâng chạy rìa đọc lý khnông ăn tập hiệp này
nè xâm rạp lẹp chiến nâng chờ đi đọc lía nóng ăn tập hiệp ăn tập hiệp nè ăn tập hiệp này xin nhà xua tư tương lai ní cứ tư thổng bốn tư tội bốn tiếng tư khẳng lửa mối nâng tư khẳng cào mùi tòa nét con chá bà mà nọc bà mà tư hãy nà rùm trời chìa đọc tư vật thốt nà mùi khăn ông lốp đai bà ấn mình thọp khướng mình thọp lứ mình thọp bạc bón rứ mình thọp chiếc mình miền tê nó còn gì vậy nó trời hay từ tôi từ thông từ cọng từ lừa từ tâm ở nâng rồi bọn nào mới để bọn mình thọp khơi mình thọp lứ mình thọp bạc bón cứ ở miền tê đàn bọn mình chiếc nó cứ mình miền này chẳng xong bọn trạch ra thua đàn khi ông bọn cua chắc ngay đây thêm phải ăn cua đằng này giờ sẽ bắt đằng mối nhắn tới mà mới thấy rõ này nè đây thêm phải ăn cua đằng xong rạp lẹ chiết nâng chờ đi nông ăn tập hiệp này xong rồi phải ăn xong đáy tiên đấy chỉ sum nô lược tỷ pì chỉ cả là tân niệm bọn ở sum đại thọ chỉ lược tỷ pì chấm tư cùng cha lệch tập bốn ấy lệch tập bốn ca tập bốn lệch hai nâng kháng kháng trường và nâng hai thứ hai tư tư thôm đó tư tối cứ tư thôm tư cái từ bầu chẳng à từ trở lọc hàng cái trở lọc hàng từ bầu nó kể hai thà tứ từ tôi trở lọc từ hàng từ bầu từ hàng lết kể hai thà tứ từ tôi nhà từ tròn về từ tôi trở lọc từ hàng lết từ hàng trướng kể hai thà tứ từ tôi trở lọc từ trướng hay từ hàng cái kể hai thà tứ từ tôi là hàng lừa nó lừa nó là hai thà tư kháng lừa và anh chốt cái hai thà kháng kháng cào rồi mới cùng bày à nè từ thông buôn từ tội buôn phẩm bày rồi anh lừa mùi tiết nên là cào mùi tiết đọc chấm thông tư thông on nó không biết là vậy đại phật on mình chiếp mình đăng mình phát mình bỏ lên chẳng xong rồi bọn nó xong đại thua bọn nó trả ra thua đặc biệt ở khi bọn nó đăng đai xong rạp ấy kế cứ xong rạp lẹt chết thời đang chết chạy đi chẳng cũng chết đặt cái mùi tiền máu cái này ba cái đồng buông cái chó ព្រ ះ មាន ប្រភេទ ទ្រង់ ដោះ ស្រាយ ថា ព្រះ មាន ព្រះ ភេទ ទ្រង់ ដោះ ស្រាយ ថា ដក លា មនាល ពង្គយៈ ពង្គយៈประเมียนประเพียตรงดังสายฐานมันเรียกปังกิยะบัดระบุกระจอกมันเรียกปังกิยะ
Cảm bà nhạc khơi nơi phụ mà nụ Cảm bà nhạc khơi nơi phụ mà nụ ca bà nẹt khơi nữ phụ mà nốt độ khía đài trời toàn là hà còn bung crop sòng còn đài trời toàn là hà nè đại trời tận hạ cầm phúng cướp sòng cát đại trời tận hạ cầm phúng cướp sòng cát chia sạch miên sạch đầy đại cả hải chi sát miên sạch đầy đáy cửa hài chi sát miên sạch đầy đáy cửa hài chia sát miên sạch đấy đời cả hai đọc khía các làng hải các làng hải đọc khía trời trẻ rí rút rất hải trời chỉ rìa rùa bà rật hỏi đọc lìa mà nếu băng bì dẹn chỉ sát miên sạch cái đây cái tay cả hai cả làng hỏi trời chỉ rìa rùa bà rật hỏi đọc lìa mà nếu băng bì dẹn đọc lý hết hết đôi chân nó hết đôi chân nó đọc lý nẹ công bảo mà hết đôi chân nó nẹ công bảo mà đọc lý châu lê tần hà chào trình châu lê tần hà chào trình châu lê tần hà chào trình đọc lý đàm bấy mình ai cao to từ tiền đàm bấy mình ai cao to từ tiền khẳng
cái đà rồi nữ cái đà rồi thấy con cha mới làm miền bắc phía trung tỏ sài tham địa phận thì dễ ca bản nhạc khơi nơi phụ mà nô đại trời toàn há còn phung cầu sông cát chỉ sát miền sài đây cái đời cả hai cả làng hỏi trời chỉ đi ruột rệt hỏi mình nhớ phần cái dễ hai đứa nó nẹ công bảo mát cho lê toàn há chào chánh đam bay mình ao cả to thực tiệt lê toàn há con chân á tận hai chỉ hai nó mà cả tục á bởi vậy nên không ở đây sạch chạy phó tục sạch cho một từ dạ sạch cho ruột từ sạch mẹ có sạch tận hai nếu chia tục hạ cho một từ dạ chỉ hai chữ được cô lấy sạch cái đấy tục cái đà chẳng cả lẽ nơi tận hà nó một thật chứ nè tục á phần cái dạng quạt xua của ông từ tôi từ thông từ lơ từ cầu nữa cái lại nhá để của ông mình chiếp của ông mình phạt bó của ông mình lọc khơi mình miên này chẳng sao mà của ông xâm lại thoa phạp nhiều màu xâm rạp ở khi ông lẻ chiệt lẻ nơi chế riêng nông ạ tập hiệp nâng của ông có xâm lại nè còn sống khán cứ công bộ mát thế này vì bố nẹ có thuộc bàn khơi sát để trở toàn hà khớp xung cấp đòi bà ca rạp xin xin chẳng khơi kê miên sẽ cái đây tục lùm ba xin xin bố tại toàn hà nâng khớp xung cấp chẳng nẹ nâng công ai toàn hà khớp xung cấp nẹ bà làm bay cũng ai toàn hai cướp sang cọp nhẹ bán nhẹ nâng thử cùng pro drama cái này hãy lẽ nơi toàn hai nâng chào trên tư chẳng nhẹ nâng mình cá to từ tiệt tê cái này lẽ toàn hai ọt bán toàn hai vì nó từ cắn khúc à cái này chẳng dương mình ai chỉ phật chạm khúc nâng ba này lỡ dương cọt tiệt mà cái này bị chọc ấy đã đại trụ sinh nhà bị chọc phải put đầm ra thoa mà chặt khẩu độ liền thoa mà chặt khẩu đại prasya nơi mình tỉnh đại prasya nữ môn tần nè về chọc bè bút đầm rá thoa mình chạy khô đại prasya nữ môn tần thoa mình chạy không để pra chạy mình tấn rồi nhớ ca làng đò sạch áp cả làng đò mà nung cả là đòn một nốt đọc lý tiêu và đá chỉ
chi tràn cả đáng đòn một nốt tiêu đa chi tràn đọc lý đòi ca ọc rùm Vishna ba rồi mấy rồi mặc hỏi đòi ca ọc rùm Vishna ba rồi mấy rồi mặc hỏi đạt cả ốc rôm Vishna ba rồi mấy rồi mặc hỏi đọc lìa nè đạt cả ốc rôm Vishna ba rồi mấy rồi mặc hỏi đọc lìa đôi khi nắng báo xa lạ miền nục đôi khi nâng báo xa lạc miền lục đôi khi nâng báo xa lạc miền lục đọc lý đói bị cha là ná khơn thả đòi bị trả rần ná khơn thả cái này đòi bị trả rần ná khơn thả sắp hiệu vệ thô ná nì mùi sạp hìa vẹ thổ ná ni mối sạp hìa vẹ thổ ná ni mối đọc lý miên ca ca làm chi thò mà ta miên ca ca làm chi thò mà ta sập hiệu vẹt thò nà ni mối miên ca ca làm chi thò mà ta đọc liền sắp hiệu vệ thô tiếng ổn lũ sắp hiệu vệ thô tiếng ổn lũ sắp hiệu vệ thô tiếng ổn lũ đọc lý có miên ca rồi luôn từ vịnh chia thoa mà tà tài có miên ca rồi luôn từ vịnh có miên ca rồi luôn từ vịnh chia thoa mà ta tài chia thoa mà ta tài
khăn. Toàn nằm. Nè. Sắp hiệu vẹt thua ná, nì mối miên ca cà lăng chì thua mà đá. Sắp hiệu vẹt thua tầng ổn nốt, có miên ca rồi lốt tờ vinh chì thua mà đá. Đấy, khắn. Nè, con chàng sẽ xe to mớ. Chấm này bằng cái gì ạ? Sẽ đi cho phụ tốt thôi nè. Đã là chữ sẽ nhớ. Chấm này bằng cái gì ạ? Miên nộp đọc lý bán xâm rạch thòm mía phí xâm mạnh. Bán xâm rạch thòm mía phí xâm mạnh. Cũng chả score thòm mía phí xâm mạnh. Xâm mạnh thì cả trả đăng thô đó. Nè rồi có dừng dây thác bàn trạng đăng phố thòa mê phí xa máy. Bàn xa máy thòa mê phí xa máy. Thớ mơ chừng mơ xa à. Thớ đã xa y hay đã xa máy màu. Thòa mê phí xa máy. Đọc lý thân nặng xê khát bộ cuồn. Nạ xê khạ bốc cuồn. Nạ xê khạ bốc cuồn. Bác rung vung cái chỗ. Cứ bốc cuồn trâu miền ca sắc xá chi bằng tỏ tiệt. Nạ xe khạc bộ cuốn. Cứ bộ cuốn trời miên cá sật xá cứ bộ cuốn trời miên cá sật xá chia bằng tỏ tiền. Chỉ bằng tỏ tiền bật trong vùng của chó. Hai thà prehana kì mì. Hai thà prehana kì mì. Hai thà prehana kì mì. Bạn xâm rạch mẹ phò nơi chìa prôm mê. Prôm nâng cũng mình prea nà kia mi đây. Bạn là prea nà kia mi nè. Chẳng dây thà prea kà nà kia mi nâng cư một nục nè. Tiếp tá của mình là nà kia mi. Bạn thấy prea nà kia mi bê lê sạp tới cư tiên tái tự cả chìa prôm. Dù lên. Ất mà cắn một nục nè. Ất miền xa lạp bị prôm hai chốc mà một nốt tê. Hai tư mòn. Tư rô hô đó là biển. Ủa bè sao ta ấy chốc mà bình này. Bè sao ta ấy sẵn tắc khát tông ấy. Cái nà không phân chiên ấy tiết. Cát xa lạp, cát xa lạp. Tỏ hai tháng bệnh nạ kia mỹ bác rộng vô người chó chi nhẹ
sống tốt nẹ bàn thua thân nạn này nẹ bàn thua thân nạn này độ clear nè nhà bạn thoát nạn này độ clear mình trở lọc một căn lục này tiệt tì mình trở lọc một căn lục này tiệt tì bật trong vùng chỗ khăn còn lại những câu chi chúng nó chỉ dừng tới chấm thôi nhỉ dừng tới chấm rồi nhớ con trả nè nó phiền bóng xong này bởi kia thay nâng chóp thòm chạc khẩu nâng của bạn cao lạc đó mà nốt nâng tế và đã chỉ trả ấn đòi cá ọc rốn vi sinh bà ra mấy rùi bậc hỏi vì ở đây tạng đôi khi nâng bao xa lạc mì nục đôi khi nâng ở chỉ tạng mì nục đôi khi nâng đạp xây xây tiết cái này đại miên visna ba ra mấy bốn bài những sự rạch tham ca là xong cù đòi bị cha là na khơi tha sập hiệp vậy thọ na ni vui miên ca ca lang chi thọ na sập hiệp vậy thọ nó còn miên ca là lốt từ bên chía thọ mà đã đài miên đây tham vậy sập hiệp vậy thọ na ni môi nó tăng vị pray tăng vị chơ tăng vị nôm tăng vị cơ lê tăng vị sầm mất tăng vị mân nôm tăng vị tiêu và đa ân prom tăng ngon miền ca ca đang chỉ thòm đá sập hì vậy nó co rồi luôn từ bên chía thòm đá tăng vị prey nôm chú ruột chơi cho long đong ô rồi cái chia đang chơ ấy thằng ngon cả làng hái có vì nhiên từ bên chía chỉ tìm một phật cũng chắc không bán cũng chẳng cả mà hái có tìm phật có sập từ bên miền này là mà ta nè chấm nay bằng kỳ dạng miền nốt bàn xâm rạch thòm miền phí xa máy thân ạ xây khạc bộ cuốn hãy xây khạc bộ cuốn nâng cứ bộ cuốn trở miền ca sạc xa chứ bọn tỏ tiền sạc xa làm bây ấy nhé sạc xa bọn tỏ tiền nâng sạc xa làm bây ấy làm bây đó là phiếp này khuôn chì bế hà ra hòn nè nâng trở chạm con chạm thì thua nó nhớ nhớ chụp nhớ nhớ thế dương ẩn dọc chất tục đá ẩn chế bây giờ kỳ xu sẽ khác bộ cua lắm như đây thầm vậy sẽ khác bộ cua lắm như phần của bây giờ kỳ xu chẳng ạ riêng rõ thay nó miên màn chế mà phân cái chỗ hay nó chụp bị sẽ khác bộ cua rồi có ạ ạ sẽ khác bộ cua lắm như đây thầm vậy bây giờ kỳ xu chẳng ạ อาตมาอดเจ็บพออาตมาទៅទៅសាលាគាត់តែមេរៀនរួចម្ដងគាត់បោះចោលក៏ទុកចាប់អីគេបោះចោលគឺគាត់ចាប់អីគេអាតមាចាប់ខ្នើយចាប់ភួយចាប់មុងបើមិនចឹងទេអាតមាចាប់ទូរស័ព្ទជិតគេឆាន់បាយបង្ហិន bài chăn xâm lo bằng hắn xâm lo pra tập pra lưu pra cốt phê sự chết bóng gì bớ nốt tới khả chẳng khám riêng cũng chẳng đại bán phó bí giáo bí ở rừng liên kê mê mình sơ sơ lá của chẳng này đại bán phó bí giáo bí giáo liên kê mê tích dinh dinh kèm tức thì lại lùi mà mơn rồi làm mà vừa lên tức thì lại lùi mạnh mơn thì
để lôi được pram riel đô la đó lấy nhá lấy nhổ bọc cách nhá lấy đồ ngóp luôn tiền lấy nhá tại ở dưỡng lên việc miên man giấy thì mà thà lên được mấy cái nè chùm niên cái nè lấy nhá nâng lên như lúc kia thuộc của cốt kèm ghế bàn pin là một nó rộp mơ nó rộp xanh đô la ấy lấy mà ta ở lùi bàn ta rung này hạt phê điên sâu thì thà một lúc lúc ấy đó kia một lúc mình đó kia còn lúc mà thà bố bố hồi toàn toàn đại ban thôi chỉ kêu sâu thôi chỉ chạy ở tịch ca nè bố toàn là ban thôi chỉ kêu bằng riêng bố toàn là chết tết na bố thà còn là bố lom lóm 300 bố thôi là bố rồi tập lập tập vĩnh mình tăng chế thoại cũng đẹp không tâm trí thoại cùng lộ hoàng nâng buồn nâng miền này thả mạnh còn sơ riêng tam sơ lại riêng kru ai sốt bề lấy cùng chạy sở o sở a sẽ sợi sợ đi say sợ bình tú của mình trẻ chuẩn chỉ nhẽ có trẻ năng điền năng miền đây tham mấy điền năng điền là bạn bị tiền kịch cả nghiệp tiền kịch thử sai thôi chúng ta vì học là hỏi tới điền nơi còn phê trình lên nước tọt bảo lại chẳng hạn thì thông thông hết những trình lên thôi ấy mình thông thông mình đưa riêng thở lá này anh nụ chia lấy đang trên đền thợ ấy nó còn thế anh trên lính mà nó mình nè hay dương cái chặt của bà dùng phây à dùng phần bệnh nập hay từ lên này trên lên đôi mưa luôn anh mình dùng mà chân làm bị chân làm này trên lên à mình là có lọ ấy cả nhà cứ luôn chân lên nhé ăn từ nhà sợi ăn từ riết đi từ nhà sợi từ chân từ hay thông thông ấy cũng lo ấy dụ và mùi phần lo ấy nó trong tranh đá lên thì là khác với nhập tranh bị tiền ở đây với nhập tranh ăn từ tiền thường mưa tập tiền nó luôn chào quả là quả chương soi ngọt bay giảm bay này thiên đường khơi bàn chấm ra này sao ở thằng lôi mày mà ngày mà làm rơi một con mà mở này bộ đang liên cua liên xây nó mở nè từ lớn ngày đang dương liên phần năng phân trăm tuần chưa xây trăm dương liên mê liên tuần to liên mặt ngày ập trào tới vượt thời cọt chờ sau đó sẽ cái đấy phong cũng sẽ tì tập vào mùa này nhẹ xu dùng nô tì tập vào mùa phần cái dẻ lắm lời dừng sốt mà ra ấy đó rồi một lần chắc chỉ việc pro vật ra bằng prapang kiyat thế ti chất sập môi prapang kiyat thế lục chi prakhay na srob chi nha pro prat na pro mẹ thoa nong sasana ni chập hai chi pi se cất từ vô đó cuồng cuồng đòi lục song kru cho nơi không chấm nắm pra asay te maha sa viang phun tai môn đằng lục mặc buông có thoát phơi chia con sơ rơ bò hạ cha bia vỡ ri nâng nông thân nạ chiếc mùi bó tiệt phong lô kia sâm nẹ nông trong nông sơ tiếng ong đa chia nẹ nông
tu chăm po tự grab tu suy chăm po phèm miên châu không lâm đạp tì đắp bầm môi lộc chi con phèm đẹp không còng sai vật thầy bằng kỳ dạ miên nộp đo miên tu sửa tha chăm bè ăn chi mà nụ chăng mình sợ miên còng lang miên po sâm bol áp ăn này có mình sợ lư trò chi sâm rạp snap có mình sợ lư sâm ao sâm cấm ao chăm vùng quê vùng quan vị địa không trần lăng sông bệ ông trang phạt thua đại chiêm bệ ông cụ đăng chia cường lẽ chiết nâng nông an tập hiệp ni ở tiền bệ miền bệ hiệp truồng đo sải tha mà điều phân kỳ giang đệ châu khởi tha chuẩn tiếng lai chia nẹ bỏ màn rầm bay lùng bạc pro rộp chia hai rầm bay chư chặt pro co pro rộp chia hạt tai mà điều phân kỳ giang không bỏ man cho lẽ rụp cháu chênh đam bay mình cả to từ tiền từ tiền lại ni cứ từ thông buồn từ tội buồn tiền từ kháng lơ bôi tâm từ kháng cảo môi ruộm chia ruộm trời chia đọc từng vật thổ na môi nồng lông đại bệ ông mình thọp khơi mình thọp lư nâng mình thọp bạc bò rư mình thọp triêm xóm bệ ông trang prap thua đại nhóm bệ ông cụ đăng xóm rạp chạy riêng nông á tập hiệp ninh bệ miên bệ hiệp truông đọc sải tha mình điên băng kỳ giang ca ba nẹ khơi nơ phụ mơ nụ đại trời tân bông cớp xong con chia sát miên sạch đầy đáy cỏ hay cát làng hai trời chạy riêng rụp rượt hai mình điên băng kỳ giang bỏ màn cho lẽ toàn là hai chào chân đam bay mình ở cái to từ tiên vì cho bệ phốt đồng răng thoa mẹ chạc khô bà chạc nữ mình tư cắt đã chỉ tràn đòi cả ở rộng viên sạp bà rơ mây ruột mực hai đôi khi nâng bệ phao đôi khi nâng phao xa lạc miền nông đại bàn bì chà rân sập hiệu vệ thoa nán đi mùi miên ca cát lãng chia thoa mở đa sập hiệu vệ thoa tiếng ở nung rơ luật tự vinh chia thoa mở đa đai chôm nay bưng kỳ dạ miền nông bán xong rạch thoa mìa phí xâm mây chân ạ xây khắc cứ bốc của trời miên ca sật xa chia bón tỏ tiên hạ tha bệ á ná kìa mi đẹp bán thoa nạ ninh vân trò lọc mở căn lục ní tiệt tê tục hạ bát ta chân nâng tục hạ phê gia bát ta chân nâng phê gia sao ca bát ta chân ni tô sát bê bê bà nệ nào sát tương lai tương cuông đang đo hào y nơi sạch đầy tôn xôm ao y đại đo hào y nơi phê xôm ao y chia sát bát phê tư đại đo hào y nơi sạch đầy sao xôm ao y sao tự hong.